Assalamualaikum Gus. Hari ini kita mau bikin sarang burung buat bertelur, sarang lakbet. Berhubung males ke warungnya, ke tokonya, kita bikin aja sendiri guys. Kebetulan tuh glodoknya kebuka, itu sisa-sisa bekas itu sih, bukan yang baru. Nah sekarang kita bikin buat di glodoknya guys, buat sarang di dalam glodok. Ayo kita bikin guys.
lanjutin gengs. Udah ngembung-ngembung, siap bertelur. Masuk Pak. Oke guys, sekian dulu videonya. Sekian dulu tutor dari saya. Ini bermanfaat, mudah-mudahan buat pemula peternak rakbet ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe, di share juga guys. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu lagi.